Ndakutengerani kuimba kumene kwa nyamata amene ikana plasha kuchokeranso kwa mitengo kucholo kukhoncheni tiyendele limodzi musandisiye ndekha muli ndine wanu Rod ine munyanani amene nimapezeka pa radio lomwe tiyendele limodzi musandisiye ndekha nkhani yayikulu imene ndakubwereserani Amalawi kwina kulikonse kumene muli makamaka Amalawi amene mumakonda kumvera mapulogalamu a DJ Rod ine munyanani timafuna ndiyankhulepo pa nkhani ya Jenny Ansah waimbidwa nthungululu ndipo kuli mabacha pa nkhani ya Jenny Ansah kuti akufuna kutenga ndalama za mbirimbiri kuti agwiritse ntchito pa ulendo wawo upita dziko lija la ku Mangalande. Jefe timangofuna kuti tiyankhulepo pang'ono chifukwa anthu ochuluka kwambiri ayankhula ifenso amunyanani tatiye nafenso tiyankhulepo. Ndimafuna ndichenjeze boma komanso ndiyachenjeze achipani cha DPP amene lero akuyendesa bomali. Ndimafuna ndikupempheni achipani cha DPP ndikukuzuzulani kunena kuti ngati zili zoona kuti mai Jenny Ansah kutenga ndalama za nkhaninkhani kuti apite dziko la kunja ngati ili misonkho ya Amalawi fotokozani bwino kwa basi mwafotokozera Amalawi kodi ndalama zimene zikuchokera pati, ndalama zimenezo mwazichosa pati, mubwere poyera mwafotokozera Amalawi kuti Amalawi akhale mukuyendera nawo limodzi. Chifukwa anthu ena kungolubwalubwa sakuziwa kuti kodi ndalama imene ikuchokera pati. Anthu ena akunyoza Professor Arthur Peter Mutharika sakuziwa kuti kodi ndalama imene yachokera pati. Ngengati munthu sudamvesese kapena munthu sukuziwa pamene pakuchokera ndalamayi koma tangomva zoti a Jenny Ansah kuchoka dziko lino ndipo akunyamuka kupita ulendo wa kunja koma pamene pakuchokera ndalamazi sipakuziwika kuti kodi ndalama iyi yachokera pati. Mwayikumba pati ndalama imene kuti Jenny Ansah atenge ndalama yonse azipita dziko la kunja. Ndimafunanso nimpemphe Jenny Ansah monga Vice President wa dziko lino la Malawi kunena kuti mai Jenny Ansah taitanisani atulankhani mwafotokozere mwauze pamene mwakumba ndalama zimenezi pamene mwachosa ndalama zimenezi chifukwa ambiri sakumvesesa. Ena wakungoyankhula chifukwa cha umbuli, ena wakuyankhula chifukwa cha usavage, ndipo pali anthu ambiri amene ayankhulapo koma ena wani masavage. Ena wandi anthu onena kuti akuyankhulira umbuli, akuyankhulira kusadziwa. Ndiye mubwere poyera monga inu kubomako mubwere poyera muyankhule kunena kuti ndalama zimenezi zikuchokera apa ndipo taapa sa Jenny Ansah ndalama zimayendedwe yake akhala mwakuti mufotokozere mmene ndalama ingagwirire ntchito. Moyo wanga tima wanga uliposa ningapite kilichose cha moyo. Ifero amunyanane etu timangobwera pano nkungoyankhula chilungamo. Mubwere poyera kubomako mufike mwauze muitanise msonkhano ya atulankhani mwauze atulankhaniwa kuti akamalemba nkhani zawo azilemba akuziwa kunena kuti mayi wakuchoka mdziko lino ndipo tavomereza kuti iwo akupita ku birthday chifukwa ulo ine ndikadakhala ine ndikadakhoza kusankha dziko limene ndikufuna kuti ndikachitire birthday. Kupanga birthday siko lakwika, wina aliyense amakhala ndi ufulu opanga kanthu koma ngati chinthucho sakuchifotokoza bwino komanso ngati munthuyo ali mmodzi amene tikuyendesa nawo dzikoli kunena kuti ndi wamkulu ochokera kumene kukuboma chifukwa Jenny Ansah ndi Vice President wa dziko lino ngakhale atatenga ndalama za mthumba mwake kuti akupita dziko la kunja koma Amalawi ochuluka kwambiri ngati saimvesa bwino nkhani azayankhula mmene wangayankhulire. Ndiye pali masavage ena mbuli zina zikungoyankhula chifukwa choti sakuziwa kunena kuti kodi ndalama ikuchoka pati. Nanga ndalama zimene zikuchoka kuboma ndi zingati? Nanga Jenny Ansah monga iye munthu pamenenso akupanga ulendo wake zake zimene waika pamene pa ndi zingati? Zimene zindi zimene ife tikufuna kuti Amalawi ambiri amvesese pamenepo. Ndiye mafuna ndikupempheni inu achipani cha DPP chifukwa chonena kuti ndino amene mukuyendesa lero zikoli. Musalole kuti masavage akupezerereni chifukwa pali masavage ena chochokera ku MCP ndi amene akuyika kamula kwambiri nkhani. Ayiwala kuti iwo amapita mayiko akunja ndi kumakakwera njinga. Ayiwala kuti iwo amatuta anthu 60 anthu 100 chakuti nkumapita mayiko akunja. Zonse zija onsewa MCP ayiwala. Ndiye tikufuna masavage amene wambuli zimene zisapezere advantage chifukwa chonena kuti inu muli mboma. Komanso ndimafuna ndizuzule pano
kwa nonse amene mukutukwa na Professor Arthur Peter Mutharika ndikumanena kuti ife timadziwa kunena kuti ujeni Professor Arthur Peter Mutharika sikuti azayendesa dziko liya, amene atazayendesa dziko ndi Jeni Ansah, chifukwa chonena kuti wamutenga kukhala running mate wake. Ndiye mafuna ndikufunseni kuti kodi Jeni Ansah adaziwika liti kuti akhala running mate kapena akhala vice president? Idali nthawi yochepa kwambiri imene Jeni Ansah imene adaziwika nthawi imene tikupita ku chisankho. Wina alisesa amaziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika azatenga Jeni Ansah kukhala vice president wa dziko la Malawi. Wina alisesa amaziwa tidaziwira ku makamaka kuja kumene adaitanisa ameki kukapereka zikalata zawo. Ndiye lero masavage mbuli zina za MCP komanso mbuli zinanso zochokeranso ngakhalenso ku chipani cha UDF zapezerapo advantage ndikumayankhula ndikumanyoza mukunyoza kumamunyoza professor. Ndiye mafuna nene pano kuti achipani cha DPP bwerani poyera, inu kubomako mubwere poyera, mufotokoze bwinobwino kodi Jeni Ansah ulendo wake umene akuyendawo ndalama zimene zikuchoka kuboma ndi zingati. Musamutukwanise Mr. Mkulukuta moyo. Komanso nimangofunanso ndipezerepo mwayi kwayankhula ena ake masavage ena ake mpuli zina zake zayankhula kunena kuti zina mpaka zikufika point yolemba pa social media kumanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika sakuyenda kupita dziko la kunja kuti azikapempha. Kodi nimafuna ndikufunseni inuyo amene mukunena kuti azipita Professor Peter Mutharika anyamuka apite dziko la kunja azikapempha, mudazolowera kupempha Nimafuna ndikambe ndinu amene mukunena kuti Professor asana yende kupita dziko la kunja kuti akapemphe. Malawi muno mukusoweka zinthu zambiri, mudazolowera kupempha ngati asaona? Mudazolowera basi moyo upempha basi Malawi basi tidangozolowera moyo pempha. Ena atulutsa audio awo kuti Professor Arthur Peter Mutharika sangaende kupita dziko la kunja kukapempha chifukwa chonena kuti akamayenda pena paliponse akuchita kumachingidwa ndi asilikali, akuchingidwa ndi achina chisale, ndiye alibe step yoyendera kuti apite dziko la kunja akapemphe. Ndiye mafuna ndinene kuti kudeko basi mudangozolowera moyo upempha basi apempha inu mudazolowera moyo upempha basi azipita kunja azikapempha. Ndi zimene mudazolowera. Maiko akunjawo tunawonso kuti akafike point yomakhala ndi zinthu zimene adinawo anatolimbikira. Muzilimbikira, tizilimbikira konkuno ku Malawi. Osangozolowera moyo pempha iya. MCP akuyankhula zambiri, UDF akuyankhula zambiri, nkumanena kuti Professor sakuyenda. Ndiye mafuna nene pano chakwera waenda maulendo 65. Chakwera waenda kupita maiko akunja maulendo 65. Adatibwereserako chani? Amapita ku Mozambique kukatibwereserako bawo. Ndikupita dziko la kunja nkumaka kwera njinga. Maulendo 65 amene chakwera adaenda dziko muno la Malawi nkutuluka kupita maiko akunja. Akadakhala kunena kuti asogolera akaenda kupita maiko akunja amatibweresera za phindu kuno ku Malawi, dziko lathu bweresi pano lisali chonchiya. Koma muone asogolera akamayenda kupita maiko akunja, chimene amabweresako ndi chani? Ngongole. Akapita kupita kunja ngongole. Ndiye ife tizikasangalala ni ngongole, tizikasekerera ngongole zomwezo. Musiye kuyankhula mopusa anthu amene mukuyankhula kunena kuti Professor sakutuluka, sakupita maiko akunja kuti azikapempha. Basi munangozolowera moyo upempha basi amasikini inu kulitolesa dziko la Malawi kuti basi lingokhala dziko lopempha basi. Basi tipite maiko akunja tizikapempha, akati choncho azikangongola zingongoli phi azilemera iwo ndi anawo. Ndi zimene masangalala nazo. Musiye ino amene mukuyankhula kunena kuti Professor sangatuluke kupita dziko la kunja chifukwa kumene kwazikangochingidwa sangakhoze kuyankhula kukayankhulira Malawi. Mafuna ndikuuzeni kuti mukuganiza mupepera kumene koni kuganiza kopusa. Ena kuyankhula kumanena kuti ziko pano pala Malawi siri kuyenda ndipo siri kupita chisogolo. Ndiye mafuna ndinene chonchi ndikuuzeni asaona, ndikuuzeni ino anthu amene mwagontha nkutu, ndikuuzeni ino anthu amene mulibe mphuno amene mayankhulira mphuno.
mafuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu ena akulandira chimanga, ndipo ena akulandira chimangacho ndikukhala nacho pakhomo pa uthumba lonse la mtunthu. Musamabwere apa nkumana miza Malawi nkubanena kuti ine ndayenda pena paliponse sindikuona kuti zinthu zikuyenda. Mafuna ndikuwuzeni kuti olandira chimanga akulandira, antukula pakhomo akulandira chimanga, amenenso adalembedwa ena mwa iwonso agula fetereza, ndipo pano ndikuyankhula pano akuthira kumunda kwawo. Nkhaza zimene zikupangana ife m'mizimu, izi ndi nkhaza za ife pakati pa ife ndi mafumu ndi makalaliki, ndi amene tabweresa ndondomeko zimene zoti anthu azigawana. Zimenezo Mr. Mkulukutamoyo sadayankhule zimenezo. Mr. Mkulukutamoyo Professor Arthur Peter Mutharika sadayankhule kunena kuti thumba lija anthu azigawana mu anthu 4. Imeneyo ndi ndondomeko ya mafumu ena. Komanso ngati inu kwanu kumukulandira thumba la chimanga ndi kumagawana mu anthu 6, ndondomeko zimenezo ndi za mafumu. Mafumu akudera lanuko ndi amene akupanga zimenezo. Ena tosakupanga zimenezo kuti tiyende tikafike madera ena. Ena anali kuchivomereza basi. Komanso ndimafuna ndinene chonchi kunena kuti ena mukapasidwa kuti mfumu yanu yalemba mwina anthu 20. Mukumabwera ndikumadandaula kuti ayi muzi ndi muzi kungoti pasa anthu 20. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti sizingatheke tonse muzi kulandira. Sizingathekenso kuti boma wina aliyese limulandirise. Boma lilangolowa kumene. Muzimvesesa boma lilangolowa kumene la chipani cha DPP. Langolowa kumene komano laisesa. Chifukwa chimene ndikunenera pano kuti laiseza. Muzione mbuyo mukudi kodi mbuyo musimayenda bwanji. Kodi Chakwera amene mukumunenayo kuti Chakwera bolanso Chakwera amakulandirisani muzi onse. Ndimafuna ndikufunseni inuyo kuti Chakwera amene mukumunena inu kuti bola Chakwera moja Chakwera nkakulandirisani chimanga muzi onse. Fetereza ujatika pasidwa nthawi yokolola jama kupasani muzi onse. Tiye ndikafuna kuyankhula tiziganiza kuti awawa akuyeseza. Sangatilandirise muzi ndi muzi tonse kukapezeka kuti tonse talandira. Ndizosatheka zimenezo. Olo mutapita maiko olemera, olo mutapita kwawo konko kwa Amerikako, kumene kumachoka thandizo lothandizira dziko la Malawi. Sikuti amasikini onse amene amakhala dziko la ku Amerika amalandira iyayi. Ndimafuna ndikambe zimene zikuti kwa Amerika sikuti anthu onse amalandira. Ngakhale olo ku South Africa kumene amalawi ambiri akupita kumakagwira ntchito, muziyimbirana mafoni kuti bwanji ku South Africa bwanji. Kuli anthu ena onse amene ali ku South Africa amalandira zolandira. Muzamva kunena kuti iyayi enanso akuvutika kwa basi dziko la South Africa. Koma kuti muone amalawi ena akapita kumene koko akutulusa ku nyumba yabwino. Mwaone amalawi ena akapita kumene koko akumanga kulipirira na skulu. Koma kuli anthu ena konko ku South Africa kwa kuvutika kopsa kugona so ninja. Jeni mafuna ndikuwuzeni kuti tiye ndikamaganiza tiziganiza mwa nzeru kwambiri. Osamangoganiza chifukwa choti uno mwada kukhosi. Nkumabwera apa ndikumaganiza kuti basi awawa sakuendesa bwino tiyambiretu pompano kutukwana. Siyani kutukwana boma. Inu amene muli kotsutsa boma inu mukhalira yomwe yongotsutsa boma. Simuzalowa tu mboma. Mchitidwa cho ukakhala umene ungotukwana pachina chilichonse. Ndifuna ndikuwuzeni chilungamo kunena kuti palibe chimene mungaphule ya. Ndiye mizimu anthu akulandira. Mwafusa amene akulandira ndalama za ntukula pakhomo kapena chimanga cha ntukula pakhomo. Mwafuse ena alembedwa, ena akulandira ndalama za ntukula pakhomo, ena akulandira chimanga, ena akulandira kaya chani kaya kuliza mbiri zimene zikuchitika m'mizimu. Boma lilangokhala miyezi 3 sitinamalize ndi 5 months yomwe. Koma pola kuikapo tenti zozule. Ngati ageniansa akutenga misonkho ya Malawi yochuluka ndikumapita nawo maiko akunja pamenepo tikuyenera kuti tizuzule. Ndipo tiwauze aboma afotokoze bwino kuti kodi ndalama imene ikuchoka pati. Ndayankhula kuti kuli masavage ena kuli mpuli zina zikungoyankhula chifukwa choti sizikuziwa kuti kodi ndondomeko ya boma ili motani. Ndiye inu achipani cha DPP amene mukuyendesa lero boma mubwere poyera mwafotokozera Malawi ndalama zizikugwira bwanji ntchito, zikuyambira pati ndipo zikuthera pati. Musazilole kuti mbuli ni masavage apezerepo advantage yokutukwanani kapena ndikumatukwana Mr. Mkulukutamoyo chifukwa cha geniansa. Kunali ena amayankhula mawu achipongwe kwambiri. Ndikumayankhula kuti DPP sizabwerera mboma ndipo DPP imapha malo bino. Komano amalawi adayikhulupirira DPP yomwe ija. Amalawi adapasa DPP omwe anja kwaona kuti no.
utumiki wa Chakwera ndi utumiki wa Professor Arthur Peter Mutharika bola nkoni so titengi Professor Arthur Peter Mutharika akhale pampando. Ndiye mafuna ndikambe pano kunena kuti masavage nonse mbuli zonse zimene mukuyankhula kumatukwana Professor Arthur Peter Mutharika kuti yamukhalira yotukwana anzano akulandira thumba la chimanga nkumadya nyumba mwawo. Olata pasidwa 15 kg kuti adye nyumba mwawo apasidwa chopasidwa. Ndimafuna ndiyankhule choncho kuti chopasidwa chimakhala chopasidwa si chako suna lime ndiwe yayi. Ndiye ngati boma lakupasa kaya lakupasa 15 kg thokoza. Kaya lakupasa 10 kg thokoza. Chopasidwa nchopasidwa. Ndifuna kukala nawe mpaka chimalizilo DJ Yanusa chimwene baine siposewerera ndimangofuna kuti ndichenjeze nkhani yomaliza kunena kuti ena aberedwa ndalama muzina la DJ Rod Nemunyanane. Ena yake akupita kumamuuza munthu wina kunena kuti DJ Rod Nemunyanane ndabwera ndikufuna munthu ulusire nkhani zimene zachitika kudera la kwathu. Ndipo anthu ngati amene owo aberedwa ndalama ena abwera kwa ine atazindikira kunena kuti no uja amene tampasa ndalama uja si DJ Munyanane ndi uyu. Ndimafuna ndichenjeze kwa nonse amene mmandisatira amene mmandibweresera nkhani pa tebulo langa ndikumanduza kuti kudera la kwathu kuno kukuchitika izi ndipo DJ Munyanane tiyankhulireni. Ine sindilipirisa ndalama, ine sindimamuchaja munthu ndalama akandipasa zimenezi nkhani zake. Ena aberedwa ndalama yokwana 200,000 anthu ovutika ndikutenga ndalama ndikusonkha ndikumpasa munthu wina ndikuwauza kunena kuti ayi basi mwatero munkhani zanu zija ndiulusa anthu achangoona kulizi nkhani zija sizinabwerenso. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni nonse amene mmansatira ine DJ Rod Nemunyanane, chonde musabese ndalama, chonde musapereke ndalama kwa munthu. Ine ngati ndimalipirisa pano pa radio lomwe ndi nyimbo, munthu ngati waimba nyimbo yake kubwera kwa ine nkunduza kunena kuti ndimafuna muzindisewerera nyimbo yanu pa radio lomwe, ine munthu ameneyo ndimamulipirisa. Koma inu amene mumandipasira nkhani zochitika kudera la kwanu ine sindilipirisa. Mukandifuna ine Rod Nemunyanane kuti mukambirane nane komanso mundipase nkhani zochitika kudera la kwanu, imbireni phone pa nambala iyi 0786829895. pamenepo ino ndine tilumikizana pa WhatsApp, ngakhale kundiyimbira kumene ndizakuyankhani ndikuti 0786829895. pamenepo ndiye kuti muyankhula ndine Rod Nemunyanane. Komanso ngati nambala imene sikupezeka ngandiyimbiraninso pa nambala iyi 0717475350 ndikuti 0717475350. mukati choncho muyankhula ndine Rod Nemunyanane pa radio lomwe. Ndipo nkhani yanu mukabweresa kwa ine ngati nkhaniyo ili yoona. Ena so mmakonda kunditumizira nkhani, ndimafuna ndikuuzeni chonchi kunena kuti nkhani zochitika ku mbumba ya kwanu, kumbumba ya kwanu, nkhani zochitika pa mbumba ya kwanu, chonde musanditumizire. Ngati mbumba ya kwanu simukumvesesana za pambumba, zapa mbumba sitilowerera chifukwa chibale ndi chipyera, ndiye zapa kwanu pambumba apo musanditumizire. Ambiri mukunditumizira zochitika pambumba ya kwanu, zapa mbumba ya kwanu sindilowerera ndipo sindizaulusa. Koma ngati mfumu ya muzi mwanu sikuchita bwino ndiuzeni, ndipo ine mfumuyo ndizayiyanika pa dzuwa. Ati amuzi wa kwanu sakuchita bwino ndiupaseni nkhani imeneyo ine Rod Nemunyanane ine ndizasiya ati pa dzuwa. Apolisi
akazi amuzi wakwanu sakuchita bwino amenewo ine ndizayika pazuwa. Koma nkhani zokanganira minda ine ayi. Ngati mukukanganira minda pa mbumba ya kwanu tazikonzeni pa mbumbapo. Komanso ngati mukukanganira maufumu kuti mfumu iyi ndi mfumu iyi kukangana musandipasire nkhani zimenezo. Izimenezo mungozikonza konko. Nkhani za maufumu ine siningalowerere. Ngati mukufuna kuti nkhani zimenezo muziyendesedwe bwino pitani m'makhoti kapena pitani kwa nduna ya local government amene ali Benipiri azakuthandizirani zimenezo. Koma ngati pa skulu ya kwanu maphunzisi akuzuzana kuba za pa skulupo ndipasireni nkhani zimenezo ndipo ndizawayalusa. Ngati so kudera la kwanu kukudabwera kabungwe kena kake kobera anthu makamaka makobiri anu mmuzimo zimenezo ndipaseni ine munyanani ndipo ndizazulusa. MP wanu sakuchita bwino, kansala wanu sakuchita bwino, ndipasireni nkhani zimenezo. Koma osati banja lanu latha ndiye mukandipasireni nkhani yoti banja langa latha ndifuna muntu kwane mamuna wanga, banja langa latha ndiye ndifuna muntu kwane mkazi wanga. Zimenezo ine ayi. Banja mutole kuti tisiyane pamene pamunali ndine 1 DJ Road ine munyanani. Ndapita ndapaturuka ndatawa. Sono kazali kumisa. Ukazali kumisa. Isabanga zintu zoti sinabange baine. Kati baine siposewerera. Ai baine siposewerera.